Joto no lamsa ou chini bo Smai TV channel o. Tini yo Smai TV ni kautma thongnai rao ni deing yo tre keha kautma kasa ye phaiphi ha. Kathalia, Santir Bazar, South Tripura wo keha broima ni mobile no snam rinai hing ye tuinang ye rang bangma la ye tini souhphai pho snam ri phai ya ongmo no para ni brouh bai rom ye kau sung yag ha, tre rom ye hing yagmo ni kautma. Abo thaoh ya ye bung abo mobile no tui ye bung khaih thanng ha, tre abo no lama kaso ye rom ye laruh ha para ni brouh rao. Bini mmung Liton Debnath, para Subhas Colony. Bodei kautma kaham bai hamya bai nrao ni panda wo tuibi yag naima saohthaih ye tong ou chung. Are mi choi ye nai tong di chini Smai TV channel no. এই দেখো, কি ব্যাপার লেখা আছে? এটা ওই DF আছে না, এখানে কাঠ কেটে পেলাম কি? ও কাঠ সুভাষ কলোনি, সুভাষ কলোনি বাড়ি। নাম কিতা জানি কইলো? লিটন দেবনাথ। লিটন দেবনাথ। বাবার নাম কিতা? বাবার নাম হরিপদ দেবনাথ। হরিপদ দেবনাথ। Bini loge se ek bejal ongma rao na, karon thik na. Arekjon amnar loge mobile ta loise na, he beri rano, he beri rano, ek loge kotha ko. Chini Smai TV ni kautma no nrao chayag ming khe like ri di, akhe tini yo pho subscribe khe ya khong ming khe subscribe khe ye bell icon no sing ye tong di. Chung video upload khe khe loge loge nung nuhsao nai ni panda wo.